За барабаном «Поле чудес» первой тройки. Наталья Александровна Художина, город Иваново. Климент Дмитриевич Комлев, Сыктывкар, Республика Коми. Бергӧдлыны странаса нималана барабан Климентлы отсасис Софья нылыс. Нывка дасьтіс «Поле чудеслы» сиӧм кывбур. А нӧшта шедӧдіс папыслы сьӧма приз. Кыдзи тыдовтчӧ, киыс сылӧн шуда. Климент кыкысь вермис тӧдмавны куим шыпасӧн. Таысь сылы вӧзйисны восьтыны шкатулкаяс. Кыкнанысьсӧ Софья бӧрйис кудсӧ, кӧні куйліс сьӧм. Какую шкатулку? Открывайте. Угадала! Вот счастливая рука! Медводдза турын Климент да мукӧд ворсысьяслы коліс тӧдмавны, кыдзи кольӧм нэмын Владимир обласьтын нимтылісны ӧти юмовтор. Сӧмын ӧтчыд гудӧкасьысь сорсис «Н» шыпаскӧд. А кор сылы бара на воис черед бергӧдлыны барабан, висьталіс кывсӧ дзоньнас. Назовёте слово сразу или будете крутить барабан? Барабан. А, ну да, в этой ситуации, конечно. Я даже не знаю, что здесь, какую ещё можно вставить букву. 850 очков. Буква Д. Какая? Д. Откройте! Слово целиком. Привередица. И перед нами первый финалист. Климент чуймӧдіс Леонид Аркадьевичӧс эз сӧмын аслас тӧдӧмъясӧн, но и коми сьыланкывйӧн. Ворсіс сійӧс «Гажа гуляночка» котыркӧд. Колӧ пасйыны, мый ансамбльӧн веськӧдлысь Владимир Трошев кольӧм во ворсіс нин «Поле чудесын». Но финалын Климент эз тӧдмав зубодёр кыв. Буретш тадзи Ярославль обласьтын кольӧм нэмын нимтылісны чӧскыдтӧм юмовтор. Тані сійӧс панйис Москва обласьтысь Артём Козлов. Но Климент таысь шогӧ эз усь, ӧд куш киӧн Леонид Якубович дорысь эз мун.